Аӡәгьы изеимаӡам Аҟәа амҩадуқәа рҿы лассы-лассы акаҭран шышьҭыҵуа. Ари ашьаҟауааи амашьынарныҟәцаҩцәеи реиҭанеиааира аруадаҩуеит. Аҟәа ахадареи аҳәынҭқарратә амҩаргыларатә фонди русеицура иабзоураны сынтәа аремонт ҟаҵан Џьонуа, Гәлиа, Лакоба реиԥш иҟоу ихадоу амҩадуқәа рҿы. Аинрал Дбар имҩаду аҟны иҭадырҭәоит акаҭран. Азеиԥш комиссиа аӡбарала еилкаан еиҳа амашьынақәа ахьымҩасуа, аԥырхага ҟазҵо аҭыԥқәа. Ашорагь ыҟоуп, аџьабаагьы ҳбоит, аха нас аӡынра ԥыҭк иҳахәоит, избанда амҩақәа ирацәаны иԥшны иҟоуп, абас ашьшьыҳәа ишахәҭоу ала убыс аҟаҵара ҳаҿуп абри иахьатәи аамҭазы. Амашьынақәа ахьцо абас иахәаԥшны, аиҳабыра ишрыӡбаз, иҳарҭаз аҟаҵара ҳаҿуп. Уи нахысгьы иҵегь аулицақәа ҳамоуп. Уажәы абри аулица ҳалгар, Агәмавеи улицагьы ауп, убригьы иманшәалаӡам, избанда зехьынџьара иҭаԥҽит, убысынтәи абри хыхьынтәи иаақәоу зегь убрахь аџьармыкьахь ииасны ицо зегь ԥыҭкык убыс ишаны, убыс амҩақәа рыҟаҵара ҳаҿуп. Акаҭран ҿыц ашьҭаҵара азгәаҭоуп ақьафурҭа ДМ ааигәара иҟоу ашҭаҿгьы. Уи аԥхьа иԥҽыз акаҭран шьҭырхуеит Аҟәа аргылара аусбарҭа ахаҭарнакцәа. Хымш рыла ари аҭыԥ аҿы аусурақәа зегь хыркәшахоит. Амшын аԥшаҳәаҿы ахәаахәҭра знапы алаку рзы азеиԥш ҭыԥ еиҿкаахоит ари ашҭаҿы. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы.